O'r Wyddfa yw'r mynydd ucha yng Nghymru a Lloegr a mae yna 6 brif lwybr i'r copa. Ar yr ochr ogleddol mae'r llwybr Llanberis. Ar yr ochr orllewinol mae llwybr Rhyd Ddu a llwybr Cwellyn neu'r Snowdon Ranger. Ar yr ochr ddeheuol mae'r llwybr Watkin sydd â bosib yr un mwyaf heriol o'r 6. Ac yn olaf, yn cychwyn ac yn gorffen ym Mhen y Pas mae llwybr y Mynwyr a llwybr Pug. Mae yna doiledau yn bob maes parcio amgylch y Wyddfa a mae nhw'n costio £5 bob dydd heb law am Mhen y Pas sy'n £10 am y diwrnod. Os ydych chi'n mynd o Mhen y Pas, mae yna wasanaeth parcio teithio sy'n mynd o Nant Peris. Os ydych chi'n mynd ar ôl 7:30 mae'n brysur iawn yn Mhen y Pas. Mae'r gwasanaeth bws Sherpa yn cylchredeg o gwmpas gwaelod y mynydd ac yn cysylltu efo'r prif feysydd parcio. Mae'r gwasanaeth bws yn galluogi chi gerdded fyny un llwybr a wedyn lawr un arall a wedyn gallu dal y bws yn ôl at eich car. Eri bod ti'n braf ar y Wyddfa heddiw yma, mae'n bwysig edrych ar yr rhagolygon tywydd mwyn gweld sut mae'n mynd i fod ar gopa'r Wyddfa. Gallwch chi wneud hynna drwy fynd i gwefan Eryri Mynyddoedd y Môr a clicio'r linc i'r Met Office. Mae cynllunio'ch taith i'r copa'n hanfodol. Wrth ddewis pa lwybr i gerdded, mae'n bwysig cymryd i'r ystyriaeth ffitrwydd yr holl unigolion sydd yn eich grŵp. Mae llwybrau i'r copa'n heriol. Felly, mae'n holl bwysig dewis y llwybr mwyaf addas. Mae yna wybodaeth bellach ar ein gwefan. So yn Wrecsam heddiw mi fyddai yn cario cot a trowsus glaw a dillad cynnas ychwanegol. 2 beth hanfodol arall i gario ydy cwmpawd a map OS. Mae rhain ar gael yn y canolfannau croeso a siop a dringo lleol. Mae'n bwysig gwybod sut i ddefnyddio cwmpawd rhag ofn i'r tywydd droi. Copa'r Wyddfa, yn dibynnu pa lwybr byddwch wedi ei gymryd, mae'r daith i fyny ac i lawr rhwng 8 a 10 milltir mewn hyd, a bydd yn cymryd o ddeutu 6 i 8 awr mewn amser. Cofiwch edrych faint o'r gloch mae'n tywyllu a gadael digon amser i fynd i lawr. Mae'r golygfeydd yn arbennig. Rhwng mis Mai a Medi gallwch fwynhau paned neu ginio yn adeilad Hafod Eryri. Yn ystod misoedd y Gwanwyn a'r Gaeaf mae'r hafod wedi cau, felly does dim ddarpariaeth na lloches ar y copa.